Mfuko, naelewa hii. Kale amache aib nafasi ni netai kwamwochi kongoi rais en kit nekoyai en betutab amut, yekongoyokto cabinet secretaries chechoket koba gaa. Noniton ko kaborunet nebo kimnatet netindoi biikyok ak kaborunet kora nemiten en ng'atutikyok, noton kebeberta netai nebo constitution nenyon netindoi chamtaet neu noton. So kemoche kemwochi rais kele pongezi amun koib hatua nemie ak iyaiwech nekararan. Ng'alechon koiyai ko ng'alek chetam kemwoe kila. Some of the people che kokitiny ko agenge chomoche amwa ale taunetab tabusiek chekitindoi en Bomani. Amun kikoib toiyet kobesiech ak kandoikyok alak, ako ayoni ale kong'eten raini kowalakse amun problem nenyonet ak problem nebo Kenya, amun kwaker ale kosherekeanda biik ko kaborunet kele aba komako echeken chekokichiloti, kochilat Kenya. Aba biik chekikokochi kainet neya president ko bichuton. Kot ko ngesisikee koya president, lakini ya amun en biik chekomiten batenyin, ne agenge ko non kaamwa. Ako kiboiboi amun en hatua noton, ak kesochini president yewendi taa koleweni biik chetoreti inendet, kisibi ak echek en kelyek, en batenyin, keker ak echek kele kakichop systems chechoket kobois komie. Amun mamie kityo komieit barak ak koyait ng'weny. So kitindoi ak echek responsibility keker kele kakichop terekte gaa, amun kotekak Bomet ko katekak president nenyon. So kemoche keker ak echek kele une our systems, boisie komie, chongonchin berurto neityin emoni amun en kandoinatet nemie nebo president, ko yoton nekemoche ketokchingei. Anibuch kemoche kepongesan president ak kemwochi kele kimi bateng'ung ak ketoretin ak kesoun akot yon iwendi kotoretin Kamuktaindet inyoru tilet nemie konamgei ak biik cheyoche kobwa office nebo bichoniton ak kotoretin ak koib agenda nebo biikab Kenya ak koyumech echek tugul ak keker kele kabit ng'olyon nekikakimwochi biikab Kenya ak kitwoisi noton komait 2027 kou yekikakimwochi biik en 2022. Nerube amoche amwa kongoi kora en biik chekomong amut ak kong'alal en banda nekimwoe kele bandab oret ak kayumetab kee nekobwa akoi ofisinyun. Noton ko kororonindo nekimwoe kele tindoi chitugul nafas komwa kit nebwoten. Kit kityo nemoboiboenchi agenge ko amun netai korok ko kikakimwa kele kitoche biik chon kikuren Gen Zs, biik chemengechen. Neo ko mara kobo kenyisiek 24 anan 25, biik chekomi bonwekab oret kong'eten olimbo Nairobi, ako kole kimoche koit akine gaa oli. So ko kikamwa in ale atoche, ako kokichobotin kiyoo chaik. So ko en chopchinetab kee nekokichopchikee, ko okot ng'echerok ko kokisom chebo vijana. Komokisom chebo biik cheechen amun mi ng'echerok chebo biik chemengechen, ako mi kora chebo biik cheechen. So komakuye ole kobitunen ng'alechu kotor kowalak demonstration nekobo Gen Zs kobunchi wazee. So kikose biikyok ak kemoche keker kele issues chechwaket ko kakiaddressen. Unfortunate kora ko kondochin agenge en MCAs chechok. Amoche amwochi assembly ale sikoker kora amun kondochi mait ine ireu kityok ak kowir kioisiek kotui kakoker kole tuiyotin kioisiek, lakini koba kora olimbo assembly. Namoche asom assembly, privilege committee ak speaker asikobit koker kole koib kakwautiet neyomegei ak koker kole kakiibchi hatua neyomegei MCA noton. Anibuch amoche amwochi kongoi biik, petition neng'wong'et ko konam asikarik ak koibwon, so atindoi ngeng'olole komiten tainyun, ako yoche aker ak aker ale nee neyoche ang'alal. Anibuch amoche ale kongoi amun kosir ak koibu. Atesetai kora amwochini Gen Zs ndami ng'alekwok kora amun uon ko agenda neng'wong ko koter. Nekabore aker en baruani kitikin nekanyoru en ireyu komanamgei amun Gen Zs ko nekit their issues ko ko national ako kokimoche kiaddressen amun koamwa ale tabutab Gen Zs komotore president ineken, ako motore governor, ako motore MP, ng'eten akoi gaa. So ako nekit tukuchuton ko kokergei. Lakini kan awe through the report akere ale uon makicapturen issues chekobo Gen Zs. So I'm still ready to listen to you, ko Gen Zs. Lakini amoche koik Gen Zs, kemwa kele Gen Zs. Biik chekobwa amut ireyu ko komoche kong'em malikab serikali, komoche kora sobenyun. Kokas ole kong'alalda en mlango ireu. Komwa chito kole ndokor kokinyorun we matokotwoisi ine mi kit nekotamwoe, kole kotechin rerema. So ko ngemwa kounon ak iker tuguk kokisir en social media, ko komakokararan. So ak kemoche kele mokimoche direction neunon ko ki county. So nibuch amoche amwa ale akere these issues ak keng'alal. Mi tuguk ak echek cheyoche keib as much as kemwochini president pongezi, koyoche keker ak echek systems chechoket kele kobois. So mokimoche ketorten kwo president kityok, kimoche ketorun ak echek konyo komostanyon. Miten tuguk kityok cheamoche ang'alalen tutikin, ne netaa ko ng'alekab beek. Neamoche amwa ale en schemes 14 chekitindoi ko schemisiek kityok nekit oeng anan somok chetomo, I think three, chetomo kolipan beekchwak. Netaa ko Itare netindoi around 14.6 million yon. Nerube ko nebo Mogombet, tindoi 1 point kii. Ak nebo Kaproro netinye 300 and something. Schemes ichu kotugul ko sitimenywan ko zero, lipanat. Koboto nebo Bomet, koboto nebo Longisa, koboto nebo Sotik, koboto nebo Kamureito. Chu tugul koboto nebo Sigor. Ko sitimet ko zero, ako andewok website, andewok my page, bilini after this. So imuche icheken ak iker ile ng'oi nee neng'ung. So zero. Momoche kokeron chi kouon mo responsible. So ko kamoche amwochi biikab Bomet, ngot komi ofisit neyoche kebe demonstration komo ofisit. Amun ngeba local office nebo KPLC en ireu ile kalyan sitimani, kalyan makikonekten ako kitinye zero balances, kele kokile instruction chebunu barak. So ko abaibai amun barak alak ko kokoit ng'weny ireu. Some ak ichek kasi keng'olole. Ako kamoche amwochi senator nenyun ak some of the members, mongeboisie siasa nenyon nemi kwenunyon kot ko koumiasan biikyok. Amun keeten bichu beek ile sikokas Barchok, sikowechok siasa nenyun. Koma Barchok neumioni, biik chekaumian ko bichu. Bichon komi barabara ak kong'olole ak kotebe beek kotindoi haki. Ak akose ak ane. Noker kerome beek en oinet ako lipanat sitimet ko ng'wan en ane. So komomoche asisike ak alamilet nema nenyun. Ngolaa chitugul koroitanyin. So wakili, bakach ng'alechon bo barak ko ak ityokwech sitimet. Ak amoche amwochi biikab Bomet, oboteben KPLC amune siko zero sitimet en ireu. Momi kit nekeyochon okot tongilo ak ketil. Biikab Sotik, amune siko zero ak ketil sitimet? Longisa, ako Longisa, and by the way, KPLC is a public utility. Kampunitab serikali. Services chokoitoi ko chebo serikali. Konyoiset nemi Longisa kosoru sobonwek, ako ma chebo Bomet icheken, boto chebo Narok, boto chebo Nakuru, boto komoswechu tugul. Dialysis keboisien beek chechang. Ak ketil, kolyan okot morirenan en Longisa ole bendi bechu sipitali. Yani omoche obar biik ine, obar ine. Kabisa ine kounon. Obarech is, obarech kityo, karata kemwoe. Anibuch amoche amwoi biikab Bomet, lipanat sitimet en Longisa, zero balance. Lipanat sitimet en Bomet, zero balance. Lipanat sitimet en Sotik, zero balance. Kamureito, zero balance. Ngandan atindoi issues ak ane ak kampunitab Bomwasco nekamwa ale mi hatua chekiroib. Mosisinike amun kasit. Yon kobetyo beek komolele malipan kampunitab Bomwasco. Kokelipan extra. Taman aker anan kosir alak en gazetit kele netomo kolipan ketindoi deni. So ak komwochinewon nani, what do we call, nebo Nation, Vitalis. Let him get the right information. Ako momoche kitakeboisien some of these papers, we need to complain. The way you are reporting, ko I will not take it kindly. Momoche kesir ak kemisinform the public. I don't owe Bomwasco any money. If anything, ko kialipan extra en Bomwasco. Subsidy cheyoche kikoitoi ko kokosir. So, and partly that is why these schemes kosomoni 0, 0, 0, 0, 0, 0. So, amoche keorganisen, ngot keorganisen, ongeorganisen demonstration tugul, kebe KPLC ak komwowech. Amoche ketil chebo schemit nemalipan sitimet. Amun malipan bikwak beek. So amune siketindoi huge bill en limbo Itare, ko amun kipcheok Kericho. Ako mamoche ablamen Kericho ale problem inon ko kinyorto akine mutai, Michael Lee governor nebo Kericho. So, ako mi issues cheyoche ketakiandolen ak keker plus Lake Victoria South, sikeker kele kilyonen sikolipanak beekab sitimetab Itare. Amun toreti komosin bo Kericho ak kotoretech ak echek. Komoche keker. Lakini chubo ketilenan amun en nee? Ako kalipan. So amoche mitait kepchechi chitukul nenyinet kolipan. Kit neu facilities, even when it comes to the county government entities chekitindoi, dispensary aketukul kolipan sitimenyin. Kit neu akine market ireu, amoche kepchechi chitukul mitait. Kitam keliponi sitimet onye agenge en market ndonyo ireu. Kimoche kepchechi chitukul kolipan. Yon melipan neng'ung ketil. Lakini mamoche kosafaren chitab kinyozi nemi yun amun kakelipan sitimet ak ketil amun mara mi chito netomo kolipan kele county government. Achicha. So kimoche kolach chitukul kasinyin. So ko yan kakitil beek chekwoket, orwokyike amune siketil, ng'o netomo kolipan. I think that is where accountability starts. It starts with you. Ngot ketil beek ako melipan iman, imoche acher rabinik chemi ano? Ako kaapcheiwok budget nekamwa ale nekit bwone 96 million every ward neyoche keyaen kasisiechu tugul. Acherunen ano alak? So yoche atonosi boisionik alak. Ko kamoche amwa kityo ale, yes, atinye responsibility ko a governor neng'wong kila konyoru beek. But at the same time, komamoche keyocho siasa en batai at the expense nebo services koityi wananchi. So biikab Bomet, sitimeng'wong kolipanat. Ako komoliponi amut. Lipanat koboch keny. Bill nikasomonwok ko kibo as 18 of last month. So the only challenge is Itare netaketindoi tabu. So opchechin chitugul mitait. Ak ng'alechu kimwoe kele kakimwa olimbo barak, ko kotwomu, koba baraka. Tabunyon neo nekokitindoi ko bichu. Ako makimoche keboisien.